E kare mā, he kōrero hou kātahi anō ka puta mai e hāngai pū ana ki te hui a Hone Harawira me te Rōpū Tōrangapū Māori ki ngā kaipōti o Te Tai Tokerau. Nō reira, me hoki tika tonu atu tātou ki te rohe o Kaitaia me Tina Wickliffe. Tina. Āe, kātahi anō mātou ka rongo kua tū ake a Whatarangi Winiata, te perehitini o te Pāti Māori ki roto i te huinga nei. Ā, ko tāna ki te whakaminenga, otirā ki te mema mō Te Tai Tokerau, E hoa, kua tae ake te wā mōhou kia tū motuhake. Me tū wehe mai koe i te rōpū tōrangapū Māori. Koina te kōrero i tēnei wā i te iwi, me tū, ko te whakatau a te rōpū tōrangapū Māori, me tū motuhake, me tū wehe kē a Hone Harawira i runga i ōna ake waewae, ā, te hanga nei kei te tautoko a Pita Sharples i ērā kōrero, Scotty. Mīharo, Tina, e te iwi he whakamōhio noa atu ki a koutou ki te puta mai anō he kōrero hou, ka hoki ake anō tātou ki a Tina kia rapu ake i ngā whakamārama o te wā. Tina, tēnā rawa atu rā koe.